Kompleksowa ochrona wód podziemnych aglomeracji kieleckiej to jeden z najważniejszych i jednocześnie największych projektów realizowanych przez wodociągi kieleckie w 2014 roku. Zakłada on budowę sieci kanalizacyjnej i wodociągowej, modernizację sieci już istniejących, budowę przepompowni ścieków oraz monitoringu sieci. Zadania z tego zakresu z powodzeniem realizowały wodociągi kieleckie w 2014 roku. Ten czas był dla spółki bardzo pracowity. Nie był łatwy, ale bardzo korzystny dla wodociągów kieleckich. Ale sądzę, że najważniejsze dla mieszkańców i gmin, dla których świadczymy usługi. Ponadto wodociągi modernizują oczyszczalnię ścieków w Zagnańsku, a ta w Sitkówce już po modernizacji działa bez zastrzeżeń. Przyznam się szczerze, że ja sam jestem pozytywnie zaskoczony, bo było wiele wątpliwości, no choćby ze spalarnią, która, która no by była takim przedsięwzięciem innowacyjnym nie tylko w regionie, ale i w Polsce. I wszystkie te uwarunkowania techniczno-technologiczne bardzo dobrze się spełniają, między innymi też oszczędności, jakie poczyniliśmy na eksploatacji tej oczyszczalni, pozwalają na to, że nie podnosimy tych wysokości opłat. Cały czas trwa ponadto budowa monitoringu sieci, który ma mieć wpływ na zmniejszenie strat wody i sprawniejsze przełączanie zasów w przypadku awarii. W rozpoczętym już 2015 roku wodociągi kieleckie stawiają na rozwój i innowacje. Będziemy kończyć kompleksową ochronę wód podziemnych. Będziemy realizować ten trzeci projekt z wykorzystaniem środków unijnych. No i nie będę ukrywał, że myślimy o tym, jak się dobrze przygotować, żeby sięgnąć po środki unijne z kolejnej perspektywy finansowania, to jest na lata 2015-2020, bo tam widzimy duże możliwości skorzystania z tych środków, głównie na innowacje, na rozwój, na postęp, żeby te środki wykorzystać i tak zainwestować, żeby w przyszłości... Dobrze, dobrze służyły mieszkańcom. Zgodnie z zapowiedzią, wodociągi kieleckie nie wprowadzą w bieżącym roku większych opłat za dostarczanie wody i odbiór ścieków. Już drugi raz z rzędu spółka nie podniesie cen.